Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat liwad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, dewan guru dan karyawan SMK 1 Negeri Wonosari yang kami hormati, pertama kali marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya pada kita sekalian hingga pada siang hari ini kita bisa berkumpul dalam tempat majelis yang sangat mulia ini. Mudah-mudahan pertemuan kita di siang hari ini banyak membawa manfaat, menambah ilmu, semangat beribadah, sehingga kita bisa meraih kebahagiaan di dunia dan akhirat. Yang kedua, mohon maaf kami banyak yang belum kenal. Yang saya kenal cuma Pak Aris sama yang sebelahnya ini dari Lipar gitu. Ini kalau dari hafal nama ini. Misal kepanggil pengajian pengelipah. Alhamdulillah, yang lain mungkin saya lupa. Saya sebagai pengurus kegiatan keagamaan di Ngelipar yang mempunyai pondok pesantren Darul Khair di Resoyo Pak Aris untuk mengisi pengajian. Alhamdulillah, kalau jane ya deg-degan waktu itu karena saya kurang fresh waktu itu. Ning kula sakui saking semangatnya, alhamdulillah sekarang sudah semakin membaik. Sebab saya waktu di Beltakis itu baru saja keluar dari UGD karena gangguan asam lambung. Ya sudah berkali-kali ini kambuh nih. Saya orang bakal ke Pak Aris sampai detik ini. Alhamdulillah saya bisa sowan di hadapan Bapak Ibu sekalian yang kami hormati. Pada kesempatan siang hari ini yang kami pilih pokok bahasan tentang muhasabah. Muhasabah itu bahasa Indonesianya mawas diri. Nek tembung Jawa nonton cenale dhewe nonton dia kasar nih. Nonton kitoke dhewe. Kitok itu sini. Artinya supaya kita nek bahasa Inggrisnya malah sudah terkenal introspeksi. Saya mengajak diri kita dan Bapak Ibu untuk mawas diri. Leku dari guru, leku urip ning dunya sekian tahun, mungkin rata-rata hanya sekitar 50 tahun saja belum ada, mungkin saya tidak bisa membayangkan. Karena saya sudah hampir 70 ini, tapi masih semangat. Jadi kan laku ya sudah guriya-guriyu. Tapi semangat juang insya Allah selama hayat dikandung badan. Apa ayat tentang introspeksi yang kami sampaikan? Allah telah berfirman dalam surat Al-Hasyr tersebut ayat 18 yang artinya, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada kamu. Bertakwalah kamu kepada Allah. Dan hendaklah setiap jiwa melihat apa yang sudah dilakukannya untuk menghadapi kehidupan yang akan datang. Ini saya mengajak introspeksi, apakah yang kita lakukan ini sudah baik untuk menghadapi kehidupan yang akan datang.
tentang urusan dunia. Tahun ini sudah tahun 2023. Apakah saya selama 2022 ini sudah baik apa belum? Menurut pandangan Allah dan Rasulnya, menurut pandangan Islam. Maka nanti yang akan kami bahas, ya terutama amalan-amalan yang paling pokok, paling prinsip, yang kita introspeksi. Karena amal soleh atau ibadah itu kalau dibicarakan ya sampai kiamat pun tidak akan selesai, saking luasnya. Ini yang kita bahas nanti yang prinsip-prinsip saja. Sementara Allah ngendika pada ayat tersebut untuk menghadapi kehidupan yang akan datang, supaya kita hidup yang akan datang itu lebih baik daripada hari ini. Tahun ini lebih baik daripada tahun kemarin. Tahun 24 kita harus berusaha meningkatkan dari yang sudah kita tingkatkan pada tahun ini. Wah, yang mana meningkat terus, yaitu perintahnya Allah dan Rasulnya. Ini bukan rasis, ini angin. Lah kok bisa meningkat terus? Ya tergantung usaha kita. Apakah bisa semakin tua kita meningkat ibadahnya? Sangat bisa. Tidak ada alasan untuk tidak bisa. Karena ibadah tidak harus dengan tenaga, tidak harus dengan uang, tidak harus dengan susah payah biaya mahal, tidak. Meningkat itu ya sesuai yang apa kita miliki untuk kita sempurnakan supaya lebih baik daripada ibadah yang kemarin. Rasul mengingatkan, orang yang cerdas itu adalah orang yang setiap amalannya itu untuk meraih, untuk bekal menghadapi hidup yang akan datang. Bahasa Arabnya al-qayyisu man kana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Qayyis itu arti para ulama mengartikan cerdas. Wong sing cerdas, sing bijaksana, sing mudeng tenan tentang hakikat kehidupan itu adalah orang yang setiap berbuat itu untuk meraih kehidupan yang akan datang, untuk bekal yang akan datang. Sudah barang tentu mafhum mukhalafahnya, kosok galine cara Jawa. Orang yang bodoh ngaji, orang yang bodoh adalah orang yang manittabana hawahu wa tamanna Allah. Orang yang hanya mengikuti hawa nafsunya. Nek wong pinter iki berbuat itu demi kehidupan sesudah mati yang akan datang, artinya kehidupan akhirat. Iya, supaya aku akhirat suwi ditresnani Allah ditempatkan tempat yang paling sempurna, yang tidak pernah dirasakan oleh siapapun juga kecuali orang yang ada di dalam surga itu. Karena surga itu tidak bisa diceritakan menurut bahasa kita. Sebab Nabi ngendika surga itu mata belum pernah melihat, telinga belum pernah mendengar, bahkan terbersih dalam angan-angan pun tidak bisa. Sehebat-hebat angan-angan kita jauh di bawah surga. Kita bayangkan angan-angan kita saja sudah tinggi, surga lebih tinggi daripada angan-angan kita. Ya, angan-angan kita kadang-kadang kayak dhuwur, kelihatan tinggi, ternyata rendah. Misalnya, maaf ketika kita masih capok dulu calon pegawai dengan gaji waktu saya cuma 50.000, mungkin kalau bapak-bapak sekarang sudah 2 jutaan misalnya. Itu bayangke tuku mobil Innova wis kok dhuwur misalnya. Ternyata itu masih rendah sekali. Nek kowe kepengen itu kan kowe kelas gitu. Gitu Allah mengingatkan kepada kita. Nih menurut manusia sudah wis kegedean karep nek agek capek kok wis cita-cita Innovaribon. Wah, aku kegedean karep. Nek bahasa nglipar wong cebol gayu lintang ketapang rangsang dikit ana wong cebol ana cecak muntal empih. Nek jagelane cak lontong cecak muntal setrika. Ya kepanasan hancur. Jadi nek capek kok ngene
itu tadi terlalu tinggi. Apa mana saiki mobil yang lebih tinggi lagi miliar-miliaran, yang itu banyak dipakai oleh para koruptor. Sing jujur arang-arang gitu. Sebab mudah mencari uangnya, mudah pula keluarnya, dan mudah pula membawa magoratnya. Itu kita harus selalu waspada. Segala sesuatu yang berasal dari yang kotor itu tidak akan bisa menghasilkan yang bersih. Kalau kita mencari uang dengan cara yang negatif, yang haram, tidak mungkin itu akan mendatangkan kebaikan kamu, baik di dunia maupun di akhirat. Itu harus kita yakini. Kalau meyakini orang yang kadang-kadang mirip rasanya untuk bagian aku. Padahal saya lain itu wih selamat dong. Ini rasanya meri. Apa jadi dunia amplop coklat aku orang misalnya. Padahal justru itu mungkin dia yang hal berkeyakinan seperti itu kadang-kadang kita ada kesulitan. Dan sebelumnya saya mohon maaf, saya mungkin rata-rata setiap bicara itu 1 menit, ya 1-2 sendok begitu. Sing aturi Pak Dokter kon nonton iki dadi wong nggih. Jane cek semangat. Nggih yen aku nentak praktis. Orang yang bodoh itu orang yang hanya mengikuti hawa nafsunya, kesenangan. Yang penting aku senang. Yang penting happy, itu kondang banget itu. Kata seperti itu nanti yang terkait tulisannya yang penting happy. Tapi bener kan? Biasanya kuwi yo ngomong kuwi lambang wong kuwi jan. Dadi aku ora peduli wong kepiye, penting saya bahagia. Jadi bukan itu ternyata. Yang penting saya itu mendapat ridhonya Allah. Ini semua cerdas. Aku berbuat ini untuk ridho. Nah aku berkata jujur apa orang. Nek saya bohong piye to kan? Nek bohongnya sampai ojo bohong. Oh iya. Bohong boleh kalau itu dalam keadaan yang diizinkan oleh Rasul. Lah apa ada bohong yang diizinkan. Misalnya bohongnya apa? Bohongnya orang yang ingin mendamaikan orang. Itu boleh bohong. A dan B saling memboikot, berjutaan. Kita ini si C mendamaikan ini dengan bohong. Misalnya saya mendamaikan A dan B, saya nggawa roti. Aku ngerti si A ini senangannya roti lari sih, tak bawa ke satu. Mas, oh Pak Isa, ini roti titipan seperti di roti kangen karo jeneng. Wah mungkin udah juta aku sih apa? Tapi dong aku pengen jamin jenengan ini piye carane juga ini ngopi nih. Terus pokoknya aku udah pengen aku ngapain harus. Lah aku dan itu ngaku si orang si B belas sangat kayak apa? Boleh itu bang demi mendamaikan. Lah kok saya selalu kayak mulai maksudnya ini kan oh ya tenan toh. Ini sampe tokon sesuk nek ketemu teguran. Terima kasih ya dan baik ya kok ngerti aku wis tak sampaikan. Oh iya. Nek kono jane gendelan-gendelan tenan lagi. Terus ya pulang dari rumah si A mampir balik gudeg Yujum. Saiki muda 80.000 biasanya sudah. Lah kula pecinta. Nek sampe 80 rada posek ya harga udah siji kok 16.000 iki ya. Ini ya saking enake kondang lho buktine jawaban itu lho ya nek pas untuk sertifikasi kae ya wani. Pun boten sertifikasi. Jadi saya arang-arang. Lah terus membeli gudeg isi 25 kayak tahu kayak dan daging ayam terkait yang mana si iki mah wis ditompo sak serake. Nang dek ceria banget. Yo eksis gendelan ten. Nggih, ombok. Terus iki kami tahu sih kalau sih iki gudeg sono itu nak ngandung gudeg jajan. Iki kok kok meneh roti, aku meneh roti. Iki mau kahar boleh jajan tadi kandani dek memberi roti. Dia memberi gudeg non saya ke Sandung. Ini untuk titipan gudeg siapa sih? Lu si Arif aku juga wis tahun gudeg.
Ora ini jadi kok pengen damai wis jenengan isin piye carane mergo jenengan. Mosok sak kantor sudah. Ya jangan dulu lagi sudah. Akhirnya diberikan bukti tadi jadi tanda tanya. Akhirnya besok mereka bertemu baik sekali. Masya Allah ya. Contoh dosa atau bohong, dusta yang di. Mungkin ada contoh yang lain. Ini kita lanjutkan dulu. Berikutnya, orang yang bodoh adalah orang yang penting aku senang, bertamanna Allah, tetapi dia bertamanna itu beramani, berangan-angan, kosong. Tamani itu artinya itu kalau yang belajar ilmu balaghah mungkin Pak Guru yang PAI sampai tahu kuliah kan UIN apa itu balaghah itu ada istilahnya namanya tamani. Tamani itu apa? Tamani itu angan-angan yang sangat tinggi yang mustahil tercapai. Ini mau nanti melekat. Jadi wong bodoh kuwi tumindake bendino elek, ning yakin sesuk swarga. Nek kuwi nang TV enten ora nyebut jenenge kok geger aku cekel polisi. Saya itu pasti surga. Itu lho ngono. Kok iso wani kamu salah ora Islam yo ora. Kok bisa lah, aku sok mesti sugih, aku mesti swarga. Itu di TV ini dengan aku mesti foto. Hasilnya kok ngono. Mungkin cari di Google siapa tokoh yang mengatakan saya pasti surga, saya pasti kaya dan seterusnya. Ya itu orang paling bodoh itu menurut Nabi ya wong sing tumindake ora bener, ning yakin banget iso. Salah ora aja. Rubuju tak mati, rutonggo rapat akrab oleh serahu. Lu cita-citanya swarga, yakin banget swarga. Ya soalnya ini wong paling bodoh. Ya ini tuan sewu. Mari kita introspeksi. Aku ki koyo wis matut nek aku ki bercita-cita surga. Itu namanya dalam bahasa Arab tamani. Nek tamani yang masyhur sing contoh nang mahasiswa selalu doanya mantenannya. Mantan anyar itu menurut orang Arab ini mantan anyar gelipar Wonosari mbok menawa beda. Doanya mantan anyar mengarap niku ya lain hai malam. Tul panjanglah kamu. Kenapa wong Arab seneng banget nek bengi iki dawa nek mantan anyar kuwi. Kenapa? Ya ngerti dhewe ora usah diterangke jauh-jauh. Wong mantan anyar seneng nek gur pokoke gur turu glimpang-glipung karo bojo. Nek beda nek wis manten lawas kaya kula ya wis. Nek jenengan sing diketok seger-seger iki mungkin. Jadi berangan-angan sekali malam itu panjang. Padahal enggak mungkin malam itu ya tetap 12 jam. Enggak mungkin minta muga-muga engko iso 40 jam ora bakal. Itu tamani. Nah, kita diingatkan oleh Rasul wong cerdas yang berbuat harus bercita-cita mengharapkan ridhonya Allah dengan cara yang diridhoi Allah dan Rasulnya. Jadi lebih ibadah tenanan, lebih berkira wong tua tenanan, lebih mati anak cucu tenanan. Tapi nek mengharap surga patut apa ngoten. Lah nek syaratnya oke bolonge. Yang masjid iki gone jemaah tok mongko piyai kakung. Lah nek piyai putri nyata ora ditekankan kok nang masjid. Aku ditekankan. Nabi ki ngendika rasanya aku ingin menyuruh Bilal segera mengumandangkan azan. Aku mengajak salah satu sahabatku untuk mengelilingi sekitar masjid ini. Yang dimana sekitar masjid ada laki-laki tidak mau berangkat ke masjid. Rasanya akan aku bakar rumahnya. Nah, jadi pun aku. Itu saking pentingnya salat jamaah bagi laki-laki di masjid. Tapi kilo saat ini kula njenengan introspeksi. Wis turut masjid dulu. Nah, niki nek urung ayo ditingkatke. Wah, tuasan kuning Jumatan tok. Ya iya ayo saiki tambahi maghrib. Lah kok dosa syarat ngomong ora dosa. Lah kok oleh ngobong omahe wong sing nang masjid. Ternyata Rasul sampai bapak urung tau ngobong omahe sapa. Padahal sing lanang menunjukkan apa? Menunjukkan kerugian wong lanang rane masjid kuwi karo kelangan omah wae abot ninggalke masjid dong. Nek kuwi kelangan omah wae kecil no. Ning ternyata Nabi belum tahu apa omah nang di situ.
Nah ini pelajaran yang harus kita renungkan tenang. Aku kira seluruh masjid turun ini kalau saya kakung-kakung. Dan aku tadi beripun Pak. Sebaik-baik wanita itu sholat 5 waktu di rumah. Kan mereka ngaji ya semua punya tuan lebih hati sih. Tapi Nabi ngendikan janganlah sekali-kali kaum lelaki melarang wanita pergi ke masjid apabila sudah menyelesaikan kewajiban di rumah. Jadi ibu-ibu nek wis rampung masakan ya wis beres, sekelipan wis beres, cucian wis beres, wis nyapu. Arep masjid, Pak, nderek masjid. Ya ayo. Ngono bapak-bapak. Wedok omah bae. Oh, keliru. Wis rampung kok. Tidak boleh melarang pergi ke Neng omah cetok sing ditugas kok. Ya Pak, mari masjid. Anakmu berikan wangen. Alah mereka terkirim mari rak yo mari mati rak yo mati. Oh wong gitu ora urus kamu. Rumangsane lho aku tak ning masjid. Mesti pasar itu kan. Lha salah kan to Pak? Ora salah kan kowe. Marah Nabi dulu begitu. Ada salah satu sahabat pergi ke masjid langsung medun kaunto wudu gak mlebu masjid. Mas ditekan. Oh nang kok tak kalene. Alah kon pasar. Oh kenapa kaya ngono. Nabi ngomong kalau tak pasrah Gusti Allah tetap dihilang ajeng hilang. Kita elok kita enggak itu. Jadi tawakal itu juga harus didahului dengan usaha. Pasrah bungkuan. Ada yang terdiri angka apa kredit tunai orang itu. Yo cuma yo kuwi usaha supaya enggak masalah ya, ojo pasrah kasih masalah bagus nih karo usaha. Lah niki lho wong iso sing ngebote tegir sidane wegah usaha sing membanggakan usahanya lupa akan takdirnya. Padahal sehebat-hebatmu usaha yang menentukan tetap apa belum tentu usaha kita itu berhasil. Lah nek ngono piye nek keadilan Allah di mana wis usaha moyong-moyong tidak berhasil. Kan yang dinilai Allah bukan hasilnya, tapi usaha. Sing penting menjalani berusaha sholat 5 waktu, misalnya. Soal nanti berhasil atau tidak, entah karena lupa, entah karena pokoknya usaha. Mungkin ratakan masjid karena serempet gula sidanya rasi. Wis mungkin niat murah lebih wis bener. Nenek omongannya niatnya segala salah, sidanya diberet kancane salah. Orang nunggu salah dipaksa yang menunggu. Jadi tetap harus diawali dengan niatnya. Saat ini sholat ya, kalau emotaken ongkos tunggal masjid. Karena ada salah satu sahabat Nabi namanya Abdullah bin Mas'ud bertanya kepada Rasul, ya Rasul, itu Rasul, tunjukkanlah amalan untukku yang paling utama aku kerjakan. Apa jawab Nabi? As-sholatu ala waktiha. Oke, saya ngapal tapi lo beragama itu siji kayak oke banget ini. Sholat di awal waktu, di waktunya, tapi mayoritas ulama ngendika sholat di awal waktu. Itu amalan nomor 1. Kalau liyane pokoknya nomor siji sholat. Wongnya dari sholat di awal waktu itu wong jempol. Nek dinding wong jendrek. Sendiri itu saya kurang baik. Oke, lalu ini peringatan. Wah, yang ini ya nyindir. Nyata kurang ini nyindir. Ini kurang nyindir kan? Ini enggak ada tangan. Jadi saya menyindir. Kita ini menyindir jenengan. Ini dia apa diri barang. Majual rumah saya wis ustaz itu wis bunuh mesti. Jadi orang yang baik itu yang amalannya baik sesuai dengan tuntunan Allah dan Rasulnya. Jangan pangkat, jangan derajat. Oh itu tidak jadi ukuran. Di Indonesia ini segala macam jabatan kita melihat kejahatannya. Baik itu jenderal, baik itu dari kejaksaan, dari kepolisian, bahkan dari pemilik pondok sing besar, ya enten. Ya coba kalau kiai kok metengi santri malah kan rasanya dia. Ya bukti nenek kok piye Bapak ngomong ngene. Jadi orang baik itu tidak mesti dengan kedudukannya. Tapi ya amalan kita ini ya seperti apa.
Walaupun saya hanya sebagai misalnya pegawai kelas golongan rendah, honorer wis saja wis arep ora entuk jam. Yo, nang sakatmu beres kuwi mung jam 8. Timbang kowe iki nang kene pangkatane golongan iki sempat C, D, E. Salate baru kelas rendah kae. Ngoten iki. Niku wong iki perlu dikandani ngono ki angel. Guru kotoran catetane. Kabeh donya iki gur catetan ruang sana. Lah kok KTP SIM apa nih? Kuwi gur catetan kabeh. Buktine senenge kok ATM diisi masih sekian. Gur catetan ya. Lah iki gur catetan. Kabeh gur catetan. Lah soalnya kula niku didebat nih teng desa. Pak kaya gini lah berbab perbedaan pendapat antara yang satu dengan yang lain. Lalu beda pendapat tentang catetan memang. Lah ya kabeh catetan. Nggih ora rasa dawa-dawa. Kabeh donya iki catetan Mas tak kandhani. Jadi kita itu dicatat surga itu kita harus seneng banget dicatat apa kudu nangis. Lah kok enten wong dicatat sudah dicatat semua cuma kita tidak diberitahu. Tanda-tandanya apa wong sing dicatat swarga? Lah Allah memberikan tanda-tandanya. Fama yuridillahu ayyin. Sekedar. Sesungguhnya orang yang dikehendaki Allah. Ahli ayat ini. Yashrah sadrahu lil Islam. Wa ma yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan kharraja ka'annama yas'adu fis sama. Tanda-tanda orang calon penghuni surga itu adalah orang yang hatinya lapang lil Islam untuk melaksanakan ajaran Islam. Nek kula jenengan jak salat enteng, jak pengajian enteng, jak infak enteng, rakitan 1000 ning enteng. Enek kota infak seneng, rakitan kemampuan ku kok enteng. Ini tanda wong swarga. Yang kota infak wis melang. Ini tanda apa? Belum gampang to kan? Medeni. Nek enek sajak pengajian ngono, aku ape rame apa? Nek jak bangsa mangan-mangan reuni ulang tahun lho mbok mbayare mangkat. Niku wong lebar, kene aja niku. Aja kira ki ala dene kula jenengan sekolah wis S1 ya. Nggih kudu tinggal tanda swarga iki wis diketokke karo Gusti Allah. Orang yang dijadikan hatinya lapang, nek dijak ape penting. Atau kata gini mana usahanya ini alhamdulillah insyaallah melis. Wah, orangnya pengajian ini tanda rokok. Ini monggo kula rangkum tuh sapa-sapa. Jenengan mawas diri. Dosa nek kula nuduh jenengan. Sapa sing enteng berbuat dalam Islam, dalam tegaknya Islam, ya itulah orang calon penghuni. Ya benar, mulane kula jenengan enteng orang enek monggo stop mata kok ngene kula jenengan kecut tutup lagi ketok bang. Enek ketok takbir masjid nggo petu alun sajadah nggo stop mak. Kula pun bener langsung mati kok gak rene iki jeneng rasane. Benar rasane dicari enteng. Ya Allah aku pasang enek tamane. Mas, yo ngapunten mungkin nek kula ngajar pripun. Niki akeh tanggal 2 niki tanggal 30 siji. Nek incing-incing kurang itu. Ini tanda wong tua. Nah, kita besok dina ngono bae ya ber 5.000 pas 10. Nek bukti dia itu calon penghuni. Jadi positif ngoten ada orang sajak jaluk sumbangan. Enek peminta-minta. Niku tanda wong apik ngono. Kosok baline. Adapun orang-orang yang calon penghuni bangun lali ya hayatnya, rata tulis marake. Dan orang yang dikehendaki Allah, wa may yuridillahu ayyudillan. Dan orang yang dikehendaki Allah untuk disesatkan dia. Ya jangan sadrahu dayyqan. Allah menjadikan orang itu hatinya sempit. Lupa. Ka'annama yas'adu fis sama. Koyo-koyo pemberantannya langit. Nanti ngoten niku. Allah menjadikan. Jadi nek dijak bangsa ngaji, dijak bangsa infak, kuwi abote kaya kon berangkang nyang langit. Lan berangkang ning isor kene rekoso nyang. Rekoso tenan. Pak Bu nggak teng masjid. Wah, langsung abote kumat asamu.
Lah kok ngono kuwi nuwun sewu. Pokoke iki sare kula asam lambung. Saya menyemangati diri saya dan Bapak Ibu sekalian, nek bangsa dicake iki aja. Nek wong tari anen Pak iku nang ngasal dalan arep ngocok dalan, aja cilik ati, aja susah. Sak duwe. Mungkin sak kaline sak duwe. Nek pancen kita lungguh duwite lungguh atine, ya kancane ngene go 10.000 kita 500 juta begitu. Nah, ngoten niku lho, tanda-tanda calon penghuni dan tanda penghuni neraka ini bijak abecian rasanya seperti merangkak ke oh ini tentang ibadah kita sholat. Menurut saya mungkin batasnya jam kita tak rohis. Jam 3 20 menit lah. Yang kedua kan, niki ceritanya pun enten sahabat kau takkan berkata apa ya Rasul tunjukkan padaku amalan yang sangat dicintai Allah, sholat awal waktu. Yang kedua napa doh Rasul birrul walidain. Napa niku terus birrul walidain, berbakti pada orang tua. Lah Pak Rofi iki saja ustadz langsung apa ayat-ayat. Jadi sesuk ngadeg dhewe ustadz salah satu digilir on saya ini. Saya tuh, saya tidak bisa apa, membuat diri besok lali. Gimana rata catat. Sebab itu kalau itu persiapannya limon ini, kok sama tuh nih limon ini nonton itu deh. Gini itu entah karena apa, kalau itu bola-balik buat persiapan dia harus main sering. Karena bicara gini, ini nyamuk lagi bulannya beda tuh persiapannya. Kalau aku ya apa-apa, tidak apa-apa. Yang penting yang disampaikan ayat ataupun hadis. Yang kedua birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Apa itu berbakti pada orang tua? Ya berbakti itu sudah barang tentu manut. Allah ngendika, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Sudah aku tetapkan, sudah menjadi keputusan Allah bahwa kamu harus menyembah hanya kepada Allah. Ini harus diingat. Kula jenengan ini pokoknya aja pisan-pisan menyembah, memuja, memuji kepada selain Allah. Tapi kita khawatir, kalau orang Solo khawatir nek kalau oke saiki wong Islam ning do memuja Kiai Slamet misalnya. Nah siji sura, malam siji sura niku dikirake saka keraton mubengi mangku negara. Engko kek Bali ning karatone, do malah berkah. Kamu kok kae keteke yang sing S1 S2 barang. Nah itu karena apa? Ya sirik itu kebodohan. Nah berkaki engko nek sampine Kiai Slamet kuwi nelek, do rayan rekon. Nggih, maka itu kisah yang diceritakan ngobrol ya utama teke. Niku bunyi. Donge nek sing percaya ngono kuwi mbok kowe percaya karo teleke Kiai Slamet. Kowe sanget teke tanggal siji suro. Nek alun-alun iki mandange tak bedoi nyiko sak rosamu. Nah, raup telepon gitu. Ya itu yang kandang aku sebelum. Jadi ini mana baik banget. Dan jangan sampai yang kedua, hendaklah kamu berbakti kepada orang tua. Wabil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Apabila salah satu orang tuamu sudah tua atau kedua-duanya sudah tua, jangan sekali-kali kamu berkata hus, sis. Niku Quran maksudnya kok kumpuli ngono iki dosa. Kuwi dosa ning kumpuli koruptor. Ora mungkin. Ranking 2 dosa terbesar. Dosa nomor 1 paling besar namanya syirik. Nomor 2 adalah durhaka ngukul walidain. Durhaka kepada orang tua. Jadi nuwun sewu kula jenengan ora korupsi. Insyaallah pasti boten tau korupsi. Nek karo wong tua kok sewiyah-wiyah, kowe karo sing korupsi ning Cipinang gede dosamu kowe. Karena medeni. Jadi iki uji nyali kula jenengan iki ketok api-api. Nek karo bapak biyung titik-titik muring kena nak bubur. Ora sange-sange, lho sepele. Genah kowe iki membeli koruptor. Benar sepele niku. Jadi jangan nih kalau jangan di bapak ibu cepat sepuh kayak mana kerjaan bubur. Yo bubur enek, sate enek, wis ora komplok datang galu.
Wong tuwa ki seneng. Suatu ketika dia pamit istrinya, saya mau ke Ngelipar. Katakanlah itu aslinya Ngelipar. Neng Julong, Sugio. Lah, ada apa Pak? Lah ini 3 hari lagi kan Idul Fitri. Oh iya, sampai lupa saya Pak. Terus mau bawa apa? Lah ya biasa, roti ya, lauk ya, buah ya, sirup. Pokoknya komplit. Anu Pak, apa nanti napa mboten ditunggaske pakaian? Heeh, aku ya tak goleki ning gone amigo apa ning pamilan. Pak, niki kantong 3 dina pun bodho. Nek jenengan nunggaske kain pun ning lipat ae penjahit sing sedina dadi. Pun anu mawon. Ngangge lungsuran kula mawon sing apik banget niki, agek kanggo pisan jago. Oh. Lah piye? Percuma nek jenengan mundhut kain. Oh iya, anu ya apa-apa, wis lanang apian banget karo sing putri. Sing putri ya ngegoke banget. Akhirnya ras diteku numpak kain nganggo lungsurane bojone. Lungsurane bojone apa mah. Terus kalau belanja, berangkatlah dia dengan mobil mewahnya Alphard. Belanja makanan, minuman, roti, buah-buahan, wis rendang ini, gudeg ini. Mungkin panca-panca bulan yang komplit, pokoknya dikomplit. Setelah begitu istrinya bilang, Pak, ampun kesukaan kelongke tolong nanggulake teng anu Alphard Malioboro niko sutra sing model terakhir. Oh, ya pirang meter dik, 3 meter. Oh ya, berangkat ya. Nggo sak kresek lungsurane bojone nggo wong tuane, mangkatnya Alphard tuku 3 meter kain sutra nggo bojone. Iseng cici wong tuane oke sudah. Berangkat nyangkri partenan amono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tuwek. Omahe kepriye tuwek kae. Soloran segede-gede kayu sing gedhe ngeten iki. Kuwede monggo inara. Kula Bu, kula Alfoma. Alah, tantang-tangi iso aku orang tantang-tantang ya. Nyuwun ngapunten Bu niki. Oh iya, ya mesti terus iki ngomong apa wae pun komplit Bu, ben sakuantos. Mungkin enten tamu, enten Pak Aris, enten Pak Rafis, enten pun ben sah repot-repot dengan kemudian lagi tak tempat kesandahan dengan ini. Oh iya, kita entain ini cilik. Ini Bu, ternyata Alfama itu memberikannya clear yang kain sutan 3 meter. Sampai ke pundak kiwa teman-teman itu. Wong wedok nek milo ora ben ngene iki nganggo ngene. Lan nek wong wedok milo mbok nek ibu iki koyo tengale. Ya bener kan rapi betul. Setelah noleh kiri kanan. Seneng Pak. Jangan aku keterima tenan ge mau milih kain kok lemet halus, kayak kembangnya cilik-cilik, pelenik-pelenik, aku seneng banget. Mas pernuwun ya ke, ini sih apa mah? Gendeng-gendeng, pelecah, nyuwun bojoku, nyuwun ngapunten Bu, lah nek apa kan? Aku ngene jenengan iki sing tas niki dene bojoku. Oh, lah wis Pak. Sak, wis malu. Nyuwun ngapunten Bu niki nggih sae kok. Oh iya iki kaya napa? Dibuka karo buke dibuka. Lah kok wis mati ya? Nggih Bu kantor ngagem diganti telepon bodho. Lah niki mungkin jangan jaike kan mboten. Oh ngono. Heeh ya bener, ada ini nek kene arek telung dino. Ya wis iki to. Lah ukurane pas ora nggih dicobi mawon Bu. Oh iya dicoba. Iki yo aku ya seneng. Kain Pak kaya ngene iki dahe larang iki ya. Ya semeter iki 300.000 nggih. Nah setelah sutra itu ya. Setelah dipakai ngilu-ngilu karo susurannya guyu-guyu bone. Berkata iki kok aku kaya tamu ngerti ya nggih. Ternyata kelingan.
Wong wedok niku kelingan minggu sapa ning ngene iso kelingan. Nek wong lanang gas ora kok. Sing minggu ya apa iki mau bareng kantor ya jagung ya gelem, ya rapat ya gelem iki wong lanang. Nek wong wedok saiki jagung lipat esuk jagung karang aja kudu santai. Nek wong wedok nggih parembur nek Wonosari kok ya tunggale Pak Rabi sing nggih gampangan mah kon kudu harus penampilan baru. Iki kakek nggih bojomu sing diucapkan meneh Pak. Wis mben nggih nyuwun ngapunten Bu. Niki sebabnya supados jenengan saged ngadeg. Mungkin nek ndandeske ndak mboten danten. Oh, ya sak tampung nggih. Pak Ibu ndok iku. Oh, iki wis sore kek bahaya ya nggih ora magrib. Kuwi jane sak nangis. Jane tetep Bu, apa manjur terus iki mbok kudu. Nek piye nek pokoke penting iso badan lagi apik sutra bojoku ya entuk wis kula nyepani salat magrib ya kek telak bengi bali. Ulang dia sampai di rumah ditanya. Piye Mas? Entuk laksana kok entuk. Ibu seneng kan? Dia lagi. Kok gelem kepiye? Lah mau anake kaya ibu. Tak jaluk tak joli belum jalan kae ketok. Aku mau dicacik kabeh to. Mas ke mundur. Wah, aku mau ya pesan orang ngono kuwi ya ini. Apa ene? Ya wis esuk botore golek kain meneh. Oh. Lah kowe nek telung dina iso. Oh nek kula niku kula bayar lipat telu mengki sak jaman dadi kula niku. Nah, ya wong sugih penjahit ini nang ndi ganti seminggu rong minggu nek wong sugih biasanya jahit 100 apa ya 500 dadi nang sore mendati penjahit nang dia kabeh itu temen. Nah akhirnya tenang hari H ternyata niku sebelum hari H ibu yang di rumah nangis terus. Nangis terus anggere dikit bengi ya apik nang musuh apik anakku Allah aku ora terima ora apik di sini sakitnya wis kok ae mah timbulnya dicoba apik tenan tenan aku ora dino anakku sugih mleket wong sakone sari ngerti anakku ki sugih turun kok karo wong tuwa bener-bener menek kelambi lungsuh timbulnya uncal ke meneh dijipuk ancar nangis sithik salat maghrib bar rampung salat ya Allah kula mboten niku anak kula siap-siap alaikum ampun mangpani bondo mangkate miskin mawon mangpani dene boten iso mari kula mboten lilo ndek anak kaya ngetik karo biyune kaya siap sakit sudah wis bar magrib ngono bar misah ngono bar tawis salate bukti lho Mas ngerti bodoh nah coba akhirnya hari raya omah bersama anak istri aliran meneh sowan badan wis nggawa meneh garan roti wis pernah komplit assalamualaikum waalaikumsalam monggo sinten kula Bu niki kae anak bojo komplit jeng sowan jeng sungkem. Mana kowe iki? Kowe ngapa iki? Aku butuh kowe. Gombalmu meneh. Bu, terus pundi? Niki kula butuh kain sing enggak. Kok ana kok ora butuh kan. Iki wis bodoh. Aku ngepandi sewu kan. Kowe bali apa? Kalau sungkem ora sungkem sungset umum batuk sing nang kuning ya iki lemahku mulia dan yo banyu ora bakal nyaruk wis kok kae kaya petrol praktek dek gotong ora bakal nyek mulia pancing wong iku duwe alko masak anak bojo nangis nang latan ora dibukake wah ketuane RT Bu kenapa Pak Alkoma kenapa terus berarti isin akhirnya betul tidak lama kemudian Alkoma itu sakit yang orang lumrah kuanase diperiksa kemu bengi rumah sakit Sambung itu ora ketemu penyakit
Masuk. Wis seneng RSUD ora ketemu PKO ning Nur Rahmah. Wis tidak ada penyakitnya, tidak ada. Ning panas diane. Wis bengok-bengok. Sigane kok ning Yogyakarta jika ora ning penyakit mubeng dunya bahwa luar negeri bahasa ini tidak sembuh juga. Setelah berjalan berbulan-bulan, akhirnya ada kelingan sahabatnya Alqamah. Jadi kenal Rasul kok jarang jaluk cuma pengestu Rasul. Iya ya cah iki. Ayo saiki sowan. Berangkatlah sak rombongan numpak seri nang Jogja. Lalu seri lalu tanggane. Nah, nek terus nang Jogja merasakan lah iki omahe nang Rasul iki gur memudahkan yang auman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pindah. Saking punten iki. Kula niki rombongan saking Gunung Kidul badhe sowan tuh. Oh iya, anten apa monggo nggih. Ngaten tuh Rasul kula niku gadah sahabat monggo. Yang soleh sangat. Lomo, sorga, sumeh, pokoke enten wong saleh. Niku sakit pun meh setahun. Mboten mari-mari ngantos nelaske gondok. Toko-tokone didol, pom bensin didol. Ora payu, wis ora nyukupi dienggo berobat entek. Sampai kita di miskin, tulung ke Rasul dengan donatan. Ya wis ngono kok. Yo, wis kok gone rumah sakit yang Jogja saat di PKO. Alah wonten gampang wonten bengi sak Jogja mboten nenten penyakit. Ya gone Jakarta, pun tekan Singapura. Oh. Ya wis ngono. Nek iki dalem antak niku nang Wonosari. Ya aku tak melu kowe diderek-derek. Soal. Nah, bisa di situ. Lah ini kok tahu UGD. Sakit. Terus diperiksa lagi. Assalamualaikum. Menrolong panas banget si Alqamah itu. Terus dipegang keningnya. Nah, penjingkat. Masya Allah. Sakit. Dan kenapa terus? Ini pemeriksaan punya gitu. Oh, benar. Ada enam portal terus. Ini dulu prosesing. Nampak itu maksud. Nah, kurang ngerti salah tadi. Oh, beres takmir masjid niku wis tukang tukang. Semuanya. Pokoknya pun pokoknya gunung itu. Lah, terus ya akeh beres infak sedekah beres. Posone beres. Arwah anak bojo gematine kok tepar fakir misanan ampun ditakeni pun wenten sae. Lah karo bapak piyene nggih namung setunggal niku dijuta. Padahal kowe iku sandene ora ngerti. Entuk kaget. Kuwi lan botok brek sak kene ndi ora bakal mana. Kuwi ndek kuwalat karo wong. Kok iso nganti wong ndek tak mesti luput gede. Nah, akhirnya terus nanti kok Rasul ini wong tuane kon rene ngaku malah kalau buat mantu itu yang dipari kon buat mantu galak sangat terus pokoknya kalau buat mantu ya wis yen aku tak ora nawe nabi nanti dugi mriko assalamualaikum waalaikumsalam buka pintu Rasul ini nggih ngono Mbah. Dadi sowan. Ya Allah kan sampun kula enten komiki. Nggih kepareng matur kacetan. Bilihken putra ingkang mapan wonten ing Wonosari sakit serius menika sampun sawetawis wekdal sedaya bondo dunya pun tinggi usaha berobat mboten saged mantun. Allah mengingatkan dumateng kula bilihken putra menika sakitipun ternyata karena peringatan apa serius durhaka kepada orang. Nah menika putra panjenengan boten badhe mantun boten badhe sedo menawi panjenengan boten paring pamaku. Namung mekaten matur kula Mbah. Dasar nek piye anak kula diplong. Pokoke kula boten badhe paring ngapur boten badhe. Mesah, tapi ini kok terjadi aku. Karena mboten pokoke mboten badhe sedo mboten badhe
Ajeng cerita ajeng mantep boten butuh. Wis ngono. Iya. Setelah itu rupanya Allah membisikkan kepada Rasul diobong saja. Akhirnya matur, Mbah, niki Allah dawuh leken ngobong apa mah. Mengke badhe mantun apa situ kula mboten mangertos dawuhe pangeran diobong. Ajeng ngobong ajeng menggodhog monggo kula mboten butuh. Nah, pas ya Allah, apa piye kok kanthi kaya ini. Akhirnya Nabi yang menangis. Nabi yang menangis pun Bu, nek boten jenengan boten kersa benjang tanggal 10 Februari ajeng alun-alun Wonosalam. Monggo pun kula ikhlas niku sanes anak kula iki anak kula sakniki pun. Nggih, pamit Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nabi ridallah fi ridal walidain wa sunnatullah fi sunnil walidain. Nah, udah kamu ya apa? Ya ridha Allah itu memang sangat tergantung ridhanya orang. Murkanya Allah pun sangat tergantung murkanya orang. Nah, kalau jangan kepengen selamat sekalibat dunia akhirat, iya marang wong itu. Siap-siap takon dosa. Bahaya. Tukang masalah, tukang ngaji nek wong oh, takon dosa. Allah lan mbok tuwaku iki nek apa-apa ki meneng ora nesu. Ora nesu mbok Allah sing merupakan. Jadi kadang-kadang kita itu berbuat maksiati merasa yang penting sing tak maksiati rapo. Jangan begitu, yang penting mendapat ridha Allah tidak perbuatan kita. Kita moyai wong iki dosa gede. Moyai ini dosa gede lho. Jenenge we maaf misalnya jenenge we Agus kok diundang menjual misalnya. Dua. Nek kono jalan nesu undang bendol iki. Kuwi dosa ora? Dosa. Lah kok ngerti? Lah Allah tidak ridho. Jadi walaupun kono padha ikhlase, sing siji ngundang bendol, sing siji ngundang bundes. Piye Des kabare? Ya padha eleke to niku. Ketoke wong loro padha ikhlase. Ning Allah tidak ridho. Tetap kedua-duanya jatuh ya sebenarnya. Bisa. Lah nek surga atau pahala itu tergantung pada ikhlasnya kita. Oh, pezina kae ikhlas sampe lanang wedok. Jangan dikira kae dendam wae cepik-cepik. Saya batin moral materi. Mbok kan bayar pirang juta sing wis seneng tenan kae belum. Kowe kelasan. Apa sing ngeri gek ra dosa. Ora mungkin. Ya dimulai oleh. Ya, jadi janganlah kita berbuat sesuatu yang seakan-akan hal-hal penting orang laki. Biasanya penting ridhonya Allah. Kemudian cocok orang hadis sebelah. Itu yang penting standar. Ya. Sekarang akhirnya pas saya tanggal 10 Februari Jumat Kliwon sing diantarke biasanya Jumat Kliwon wis dimungke para kaum muslimin Gunung Kidul yang kami hormati bahwasanya tanggal 10 Februari akan dilaksanakan pembakaran seorang anak yang durhaka pada orang tua. Apa namanya? Wah, sak Gunung Kidul kayak wong apik lho. Wong lomo wah, kabeh dokumen disiarke ning BCG liwat mending nek radio kae adi lokal wis pokoke disiarke ngono wis kuwi hari aku mantap wong jong wong sempe ngawe bangga kabeh dong nek kowe lah wong lipat gitu ya doh nonton ning wong santri lah mbah kuwi mau wong tuane Alkomah iki ada apa nggih kok gitu. Alah mbah, putrane jenengan kan diompong. Apa sok tetel radio to mbah? Ora tahu. Sapa lek diompong putrane jenengan? Sapa? Lah nggih apa mana jenengan go siji kok apa? Lah sing ngompong sapa? Lah nggih nabi karo wong Islam karo guru-guru semene kok. Lah iki ngompong. Lah apa korupsi ning sampe? Mboten. Mohon kok malah mbah itu. Lah kok dia perlu kita apa? Lu butuh jenengan, Mbak. Akhirnya jenengan dibela nanti dikasih lungsuran kabar. Oh iya, enak. Nek kalau aku orang diluput kalau wong ngono sapi kok.
Mboten. Lah sapa pimpinan? Lah nang pripun iki tak tempe. Lah iki kok ngabari ngono kuwi. Lah ya kita jeng esuk dino iki. Wah, ora kenal apa. Lah ne wong tuwa wite larane. Oke anakku bahkan kok lumpuh apa. Lah nek jenengan rumah nggih mang mriko teng alun-alun tengah masjid hari kelas nggih. Lha nek teng mriko buang iki. Ora kenal. Wih, jadi aku melu, ini alasannya orang, bonceng pak. Pokoknya aku bonceng nonton, melu bonceng. Wih, sholat dan wih ngambil sehari, kayak kalau serandalan ini orang gemes kayak masang sandal jepit mengsele kayak mana? Wih, tekan jeruk kono wih, wih nang wis obat kokam, ini bansor, ini ini satpol PP keamanan mengatur lalu lintas. Wah, ini kenapa ini? Aku mampu ngomong. Udah, dolar biungnya. Lah polisi. Akhirnya kita dari sini. Mungkin aku ngomong, mungkin. Lah, ajeng diopong iki pun. Oh, makan. Makan terus. Niki sing mutuske terus. Rasanya neng ngajeng masjid kali kelas nih kok mabrik wah digabian kalau para kokam para dancer Rasul mengkirian Rasul mana kan wis ditumpuk wis arek bul datang Rasul apa niki Rasul oh simba ora kalau nggih menawi penjalan boten paring pangapunten ten putra kula. Ampun ampun. Lah ngendikane oleh diobong oleh digodhog. Ampun lho. Sampai niku hasunan. Kula mboten ajeng maring panjenengan. Boten badhe kula saksi jenengan, nek jenengan boten paring pangapura. Nek panjenengan kersa paring pangapura, kula saksi jenengan. Lah pun tiyang kesehatan gigi menika mbak. Pundi pelampuran ini. Pas mungkin do maka kokam bangsa iki. Wis ditandu kae dorong mulai segagaan kae. Mane wong sugih blebet dadi kere dadan. Karena penyakit habis untuk berobat, sidane tekan ngarepe kuwi. Niki mbah putrane. Wis apa? Bingung ngomong wis panas wong. Wah, pikiran. Aku bingung mungkin apa? Apa yang malah sidane mangane yo mau nangis terus bingungnya. Ya, panganku. Kok iso kok aku bingung nanti untung aku nanti bingung. Biasa wis ngono, air mata sang ibu terus membanjiri wajahnya Alkomah. Akhirnya Alkomah mereda panas. Saya jadi sadar. Oh, karena penggih Tuhan akhirnya berpelukan. Aku sing luput di aku terus. Telung dina telung bengi Ramadan dongane wong poso ki mandi. Aku njaluk dadi wong ora iso mari, ora iso mandi, melarat bondo munten. Aku menjaga ulo sing metu kula sebabe datang nyaosi dengan kok yen datang aku lungsuran. Ning iku sebabe ego vertikale kula lan bojo to luput kok iki sing luput kula metu sing aku yo akhirnya mereka berebut orang berebut setelah beberapa saat berpelukan saling memaafkan dan minta maaf, matilah Alkomah diperlukan ibunya berkelahi nangis alun-alun kelahi sengren aduh semuanya itu sungguh-sungguh terjadi ya. Jadi peristiwa-peristiwa kehancuran kecelakaan orang-orang yang durhaka pada orang tua ini digulai cerita menambah menjadi gulai sekir banyak sekali. Bila saya ingatkan berbaktilah kepada orang tua. Ojo nanti kalau jenengan wis golongan 4
kopi, wajib, karung wajib serian-serian. Itu kan masalah kayak muspro, ini pasti yang sih, eman-eman. Apa kita belajar buku lama buku kayak gitu, intan satu kesempatan ngono lima ribu rampung suarga. Lo rendahin ngerokok weh kamu. Timas tombol larang-larang tunggane. Pun lewat saparapat yang ngapunten Pak Rofi setelah Bapak kita ya mari kita tulis ya. Ini sebenarnya. Mbak Bila mengatakan jane gonggongannya aja kalau terusnya tentang kewajiban suami istri yang mengingat waktu sebab suami terhadap istri, istri terhadap suami itu juga mempunyai kewajiban sesudah kepada orang. Tapi insya Allah di lain waktu supaya kita istiqomah dalam ngaji dan jangan merasa berat untuk datang ngaji. Nenek undangan ngaji yojo gundel mudah lain tidak ada tidak surga. Oh ngaji nek mau sawake gawe lebih pandai tanda merakit mau mendani kok. Alhamdulillah iki ngaji kan. Terus tapi siapapun kok kayak senenge bawa Quran hadis lambok sak anyar ampe kok. Sebab apa? Ya itu yang daharan kok. Santapan rohani itu ya Quran hadis itu. Santapan jasmani ya wedang ya senek ini. Nek kula njenengan rabian putih, rabian teh, rabian senek UGD wae. Jangan ngaji nek usate iki aku ya gak ya cocok ae nek kok ngerti galak nek. Oh ya wis wae. UGD wae. Jadi marilah kita menghargai semua ucapan orang ustaz atau tidak ustaz, kiai tidak kiai, asal itu kebenaran dari Quran hadis. Samina nek itu guru rame-rame neng situ neng kalimat yang sangat tidak sesuai Islam pasah di rumah itu jadi penyakit. Mudah-mudahan kita menjadi semakin tua bisa introspeksi, perbaiki ibadah kita pada Allah dan berbakti kepada orang. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf kalau saya ikut terhanyut ya. Saya itu cerita Alkomah, cerita kamu ya memang buyut cerita sana cerita rusak ya nggak tak katut melu nggak. Mudah-mudahan kisah yang sederhana tapi tidak sederhana menurut saya ini menyentuh hati kita sekalian sehingga kita menjadi anak yang soleh yang berbakti pada Allah dan orang tua dan sebelumnya. Sekian kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.